העלאו העלאו העלאו, שלום עליכם טייערע חשוב'ע אידן, און היינט וויל איך רעדן אין details וועגן די נייע שיעורים, powerful שיעורים, וואס אונז גיימער אם ירצה השם רעדן וועגן שידוכים, but דאס איז specific פאר בחורים at any age אנגעהויבן פון די אכצן ניינצן יאר up אפילו צו די ביז די פערציג יאר אפילו העכער, און any בחור וואס איז אין שידוכים און ער struggle ט אין שידוכים אדער עס רוקט זיך נישט זאכן, און אזוי ווי מיינע שיעורים וועגן די פיר free שיעורים וואס איך האב געגעבן וואס איז צוגעהערט געווארן זייער אסאך response, מען קען עס הערן אויף די סיסטעם דא, וואס האט געהאלפן זייער אסאך מענטשן, איז היינט וויל איך רעדן וועגן די upcoming זעקס שיעורים וואס אונז גיימער געבן, וואס איז מער advanced און מער deep, טיף אריין אין וויאזוי דו קענסט רוקן זיך און יא, א חתן ווערן. יעצט די שיעורים איז קודם כל נאר פאר בחורים, פאר מיידלעך האט מען געגעבן עקסטערע שיעורים, דאס איז פאר בחורים, טאמער ביסט א בחור אין שידוכים, און ס'איז באצאלטע שיעורים, ס'קאסט געלט די שיעורים, און אונז וועלן אריינגיין מער אין details וואס די שיעורים זענען, פאר וועם specific, פאר וועלכע בחורים די שיעורים זענען, און אויכעט ווען די שיעורים גייען זיין live, פארשטייט זיך ס'גייט זיין recorded אויכעט, so דו זאלסט קענען איבערהערן וואס דו גייסט אלס באקומען, און און יא, מיטן אייבערשטנ'ס העלפן זאל זיין מיט א מיט הצלחה, און מ'וועט קענען אויפטון א גרויסע זאך פארן ציבור וועגן די ענין פון שידוכים. so קודם כל מיין נאמען איז פישל ניימאן, איך בין א certified life coach אין healing, איך טו שוין זייער א לאנגע צייט, געהאלפן צענדליכע בחורים, צענדליכע מיידלעך אין די ענין פון שידוכים, און איך גיי אריינרעדן, איך גיי רעדן וועגן דעם אביסל מער באריכות, but ארויסצוגיין פון זייער blockage אדער זייער זאך פארוואס זיי זענען אויפגעהאלטן געווארן פון שידוכים. און מיטן אייבערשטנ'ס הילף וויל איך עס אזוי ווי דער עולם א ציבור וואס בעט פאר עס, און ס'איז impossible פאר מיר צו אויפנעמען one on one אזויפיל בחורים און מיידלעך, so וואס אונז גיימער טון איז געבן די שיעורים, און די שיעורים וועט דיך קענען געבן אביסעלע די beginning stages, ווי מען זאגט אביסל טיפער, ביי די beginning stages אריינצוקריכן און זען אין דיר וואס גייט פאר, און צו unblock ן פארשידענע blockages וואס קען זיין אין שידוכים. so לאמיך עס קודם אוועקשטעלן, און מיט די שיעור מיט אלעס איז א לענגערע שיעור, but מען וויל עס אוועקשטעקן אלע details אין די שיעור דא. קודם לאמיך אוועקשטעלן די categories, ס'איז דא זייער אסאך categories פון בחורים, וואס מיינט? ס'איז דא פשוט א בחור ווערט אכצן יאר, מען הייבט אן שידוכים, ביי די חסידישע וועלט, ביי די ליטווישע קען זיין עלטער, פיין, אונז רעד מיר יעצט אין די חסידישע, נישט א חילוק אין וועלכע ווי דו ביסט, but איך רעד יעצט די category, ס'איז דא א אכצן יעריגע בחור וואס ער האלט אין שידוכים, so ס'איז דא א טאטע מאמע וואס די אייבערשטער האט געהייסן פאר די טאטע מאמע א חיוב צו טון השתדלות און און ארויסגיין רופן שדכנים, call ן די שדכנים, דאווענען צו די אייבערשטער און וכדומה. יעצט דער בחור לערנט אין ישיבה אדער געווענטליך לערנט ער אין ישיבה אין אכצן ניינצן יאר און און וכדומה גייט ווייטער. יעצט רוב בחורים פאלן אריין אין די category, די טאטע מאמע נעמען care, קומען פון א גוטע family, און די בחור איז א גוטע בחור, אדער אפילו א בינוני בחור, אפילו א שוואכע בחור, נישט קיין חילוק, ער ווערט א חתן. done. יעצט, ס'איז דא בחורים וואס אכצן, ניינצן, צוואנציג, איין און צוואנציג, און זיי ווערן למשל ביי די ניינצן יאר, ביי די צוואנציג יאר, זיי געבן זיך א רוק ארויס, צו זיי טוען פארשידענע השתדלות, אדער די טאטע טוט מער השתדלות, מען טוט מער תפילה, מער בטחון, און צו מיר רעדן וועגן דעם, but זיי קומען אן צו די 21 און זיי געבן זיך פון דארטן א רוק ארויס. און ס'איז דא בחורים וואס זענען 22, 23, 24, 25, 27 און זיי רוקן זיך נישט. און אפילו די 21 יעריגע בחור ווערט אנגעצויגן, אדער די 20 יעריגע בחור וואס ער איז שוין desperate א חתן צו ווערן ווייל אלע זיינע חברים זענען געווארן חתנים און ער ווערט נישט קיין חתן. so, צוטיילן די categories איז זייער simple. ס'איז דא בחורים וואס גייען איינס צוויי דריי. זיי פארן, זיי ווערן חתנים, ס'איז דא וואס טון פאר זיי, געגאנגען. יעצט, אונז רעד מיר נישט פון צובראכענע משפחות, לייק איך רעד נישט יעצט פון גע'גט'ע עלטערן, דאס איז די דריטע קעטעגארי, איך רעד פון נארמאלע פעמיליס, מען זעט גארנישט ראנג אין זיי, דער בחור איז א נארמאלער בחור, א גוטער בחור, ער לערנט אין ישיבה, דארף נישט זיין די מציון, פשוט'ער בחור, ס'רוקט זיך נישט קיין שידוך, איך רעד פון די קעטעגארי, אקעי? יעצט ווען ווייסטו ווען איז די נקודה אז דו ווילסט וויסן וועלכע קעטעגארי דו פאלסט אריין? קודם כל, אכצן ניינצן, אז דו ביסט שוין צוויי יאר אין שידוכים, צוויי יאר, נישט א חילוק פון ווען דו הייבסט אן, לאמיר זאגן דו הייבסט אן פון צוואנציג ווייל דו האסט געהאט א backlog, סאו דו ביסט שוין צוויי יאר אין שידוכים, א יאר אין שידוכים, און ס'רוקט זיך נישט, וואלסטו געדארפט נעמען די קורס, וואלסטו געדארפט נעמען דאס. אויב ביסטו א יאר, א יאר און א האלב אין שידוכים, יא, up to צוויי יאר, און זעסט זאכן רוקן זיך נישט די נארמאלע וועג, דארפסטו אריינגיין צו די classes, דארפסטו נעמען די שיעורים וואס איך געב. פאר די אנדערע בחורים, אויב זענען אכצן ניינצן יאר, stay tuned, דו גייסט א חתן ווערן, ווייל ס'איז דא א סיסטעם וויאזוי דו ווערסט א חתן, און ס'איז אלעס פיין. איך רעד דא פאר די בחורים וואס זענען שוין צוויי יאר אין שידוכים, אדער זענען מער ווי צוויי יאר שידוכים, פאר די בחורים רעד איך. דאס איז די צווייטע קעטעגארי. דא נאך א קעטעגארי. ס'דא א קעטעגארי וואס קומען פון יתומים, נישט ווייל איך לייג זיי אריין חס ושלום אין א קעטעגארי, יא, but זיי רעדן זיך איין אז זיי זענען אין א קעטעגארי, אה איך בין א יתום so גייט מיר גיין שווער שידוכים, וועגן דעם לייג איך זיי אריין אין די קעטעגארי. ס'איז דא גענוג בחורים וואס זענען יתומים אדער דאס וואס רוקט זיך איינס צוויי דריי. אדער ער טראכט מיין טאטע מאמע גע'גט אדער איך קום פון א divorce family אדער פון א פראבלעמען וואס דאס איז אן effect וואס זיי טראכטן, ס'איז נישט אמת דאס, דער אייבערשטער קען מאכן אלעס און דער אייבערשטער מאכט אלעס און ס'קען גיין איינס צוויי דריי און ס'איז דא הונדערטער בחורים וואס גייט איינס צוויי דריי, but ס'קען זיין אז זיי טראכטן דאס און דאס וויל איך אדרעסן די קעטעגארי פון בחורים אויכעט, קען זיין א מציון בחור, דא נאך אין די דריטע קעטעגארי קען זיין נאך איינס, health condition. אדער any health condition, זיי מיינען אז דאס האלט זיי אפ, ס'איז נישט אמת, ס'איז דא רבונו של עולם, און דער רבונו של עולם מאכט אפילו די חברה אויכעט, קען זיין גענוג עלטערע בחורים וואס האבן health conditions און זיי גייען איינס צו דריי, נאר ער איז all about וויאזוי זיי טראכטן עס, יעצט אויב דו ביסט אין די צווייטע קעטעגארי און די דריטע קעטעגארי איז די classes פאר דיר, okay? so לאמיר אנהייבן מיט א קלארקייט וואס די classes איז, פארוואס די classes, פארוואס איך מאך די classes, און וויאזוי איך זע עס אין די many many יארן וואס איך האב געדילט מיט בחורים וויאזוי זאכן רוקן זיך יעצט. דער אייבערשטער, יעדע איד דארף טון די ערשטע השתדלות, די ערשטע השתדלות איז תפילה, מען דארף דאנקען צום באשעפער, און מען דארף רעדן צום באשעפער, און מען דארף בעטן די באשעפער, מען דארף בעטן די באשעפער אז איך וויל א חתן ווערן, און און דאס איז די ערשטע השתדלות, תפילה, יא, תפילה, צו דו ווילסט עס אנקוקען צו דאנקען, צו דו ווילסט עס אנקוקען תפילה א לשון פון בעטן, אדער ווילסט עס אנקומען פון א לשון פון העכער פון תפילה איז האבן בטחון אין באשעפער, און אמונה אין באשעפער, דאס איז די ערשטע זאך, כלל גדול. יעצט, אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל זאלסט א חתן ווערן, דאס איז קלאר, דער אייבערשטער האט געגעבן א ציווי ביי די אכצן יאר זאלסט א חתן ווערן, וויל ער זאלסט א חתן ווערן. ווי קומט אריין אונזער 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 זאך? אונזער זאך וואס געשענט איז אז אונז זעמער די כלים וואס אונז טוהמער בלאקן אדער מצמצם זיין די די שפע אדער מצמצם זיין די אור פון ברענגען די שידוך. יעצט וועט פרעגן איין מינוט איך וויל א חתן ווערן יא? אמת דו ווילסט א חתן ווערן דיין טאטע מאמע ווילן א חתן ווערן but ס'דא אזא זאך ווי א טיפערע זאך וואס דו ווייסט אליינס נישט וואס ס'רופט זיך די subconscious וואס דו טוסט אליינס נישט וויסן ווי ווייט דאס גייט אז דו ווילסט נישט. יעצט, ס'איז דא זייער אסאך אופנים פארוואס א מענטש subconsciously וויל נישט קיין חתן ווערן. ס'קען זיין ער האט מורא חתן ווערן, אגב ער זאגט נישט אזוי, ס'קען זיין ער האט מורא וואס גייט געשען, א outcome, אדער עס איז אפילו נישט די מורא, ער דארף נעמען אחריות, וכדומה צו מיר רעדן אין די classes, זייער אסאך זאכן פארוואס דער מענטש צו ער קען נישט אריינגיין אין צו ער ווייסט נישט וויאזוי צו גיין אין שלום בית, אדער ער האט מורא זיין טאטע מאמע האט נישט געהאט קיין שלום בית, ווייסט ער נישט וויאזוי צו גיין אין שלום בית האט ער מורא, ס'קומט פון fear, דאס איז איין חלק וואס קען זיין, וכדומה איז אז ס'קען זיין נאך צענדליכע זאכן פארוואס subconsciously בלאקט ער עס ער האלט עס אפ, ווייל ער וויל נישט א חתן ווערן. אדער ער האט מורא חתן צו ווערן, אדער ער ווייסט נישט ווי צו גיין מיט עס, אין די אין די נקודה. יעצט אויב ס'קען זיין נאך א סיבה אז ער האלט אז ס'קען זיין נאך א סיבה אז ער האלט אז איך בין נישט גענוג ווערד, איך איך בין נישט גוט אין מיר, וכדומה, אונז וועמיר רעדן אין די classes. פארוואס ס'קען זיין. די מציאות וואס איך וויל ארויסברענגען איז, גאט אייבערשטער וויל זאלסט א חתן ווערן, נעם דאס אריין אין קאפ אריין, דאס איז די ערשטע זאך. אונז זענען אזוי ווי, נעם אזוי ווי אזוי ווי נעם א טעפל וואסער, יא? די טעפל וואסער, די סינק רינט, רינט וואסער, רינט רינט רינט, א שפע. וויפיל גייט אריין אין די גלעזל וואסער? אדער אין די קאפ וואסער אדער אין די טעפל וואסער, פונקטליך וויפיל ס'איז די אונסעס זענען, וויפיל ס'גייט אריין, ס'איז צען אונסעס, ס'איז פופצן, צוואנציג אונסעס, ס'גייט נישט אריין מער, אזוי ס'קומט אריין קומט אריין, און אט האט עס א לאך, קומט ארויס די גאנצע וואסער. די אייבערשטער וויל, און משפיע, און גלייב מיר, דו טוסט אלע השתדלות, דו ביסט מקבל קבלות טובות, און דו דאווענסט צום באשעפער, דו טוסט אלעס, אלא מאי וואס גייט פאר? איז דא א טיפערע נקודה אין דיר וואס ס'האלט אפ די שידוך, ס'איז זייער טיף, ס'איז נישט נאר אז דו טוסט נישט קיין השתדלות אין קאלסט שידוכים, דיין טאטע קאלט, דיין מאמע קאלט, יעצט וועסטו מיך פרעגן וואס האט וואס האט דאס מיט דעם ווייל איך האב מורא וועגן דעם קומט נישט קיין שידוך, וועגן דעם קיינער, וואס האט איינס מיטן צווייטן, אונז מיר אריינגיין אין די קלעסעס וועגן דעם איז אין א זייער א טיפן אופן. באט דאס איז די מציאות, די מציאות איז איך האב שוין געהאלפן דזשאסט מענטשן שיפטן זייער subconscious mind און with no time זענען זיי חתן געווארן, okay? יעצט אויב דו האסט קיינמאל נישט געהערט פון דעם און אויב דו האסט קיינמאל נישט געטרייט, דאס איז אפשר דיין השתדלות אויפצוסיינען זיך דא און הערן די שיעורים און זען ווי דו קענסט טון השתדלות און פון דארטן גיין, דאס איז דיין השתדלות. so וואס גיימער געבן אין די classes? וואס איז די classes? פאר וועם איז די classes האב איך שוין מסביר געוועזן. אויב ביסטו אין די category און דו פאלסט אריין אין די category פון number צוויי און דריי, דו ביסט שוין עטליכע יאר אין שידוכים אדער אפילו א יאר אין שידוכים און דו פילסט אז דו ווייסט עפעס מער טוט זיך דא מיט מיר אדער דו ווייסט נישט עפעס גייט פאר אדער דו האסט עפעס א fear דו האסט מורא אז דו גייסט אריינפאלן מיט א שידוך whatever ס'קען זיין אפילו דו קענסט עס נישט איידענטיפייען אין די consciousness אפילו דו טראכסט נישט פון עס באט ס'קען זיין אז די subconscious ראנט די מח אין דעם. דעמאלטס די שיעורים זענען פאר דיר. יעצט, איך וויל זאגן קודם קלאר, עס זענען זעקס שיעורים, ס'ווערט ס'גייט זיין אויף די טעלעפאן סיסטעם, ס'גייט זיין אויף זום אויכעט, פארשטייט זיך אז זום גייט מיך קענען זעהן, ס'קאסט אביסל מער, but די טעלעפאן סיסטעם קענסט עס אזוי אויסהערן. ס'הייבט זיך אן מאנטאג פרשת ויקרא, March 16, און דינסטאג פרשת ויקרא March 17, און דאנערשטאג פרשת ויקרא, דאס איז דריי שיעורים אין יענע וואך, און די נעקסטע שיעורים וועט זיין פרשת צו, די דריי און צוואנציגסטן אויף March, פיר און צוואנציגסטע אויף March, און דאנערשטאג די זיבן און צוואנציגסטע, די זעקס און צוואנציגסטע אויף March. so די sixteenth, seventeenth, nineteenth, twenty three, twenty four און twenty sixth of March גייט עס זיין, ס'איז מאנטאג דינסטאג און דאנערשטאג, מאנטאג דינסטאג און דאנערשטאג, מאנטאג דינסטאג און דאנערשטאג פרשת ויקרא, מאנטאג דינסטאג און דאנערשטאג פרשת צו. ס'איז גייט זיין א שעה, א שעה און א האלב, ס'ווענדט זיך אין אין יעדע class איז אנדערש, but געווענטליך א שעה און א שעה און א האלב. יעצט וואס אונז גיימער אין די classes איז, ס'איז ווערט געסטראקטשערט אויף אפאר זאכן, איך focus נישט אויף דיין consciousness, איך try אריינצוגיין אין דיין subconscious, פאוקוסן אין דיין subconsciously, זעהן וואס דארטן איז באהאלטן אין דיר, און סטראקטשערן פון דארטן זעהן ווי דו ביסט, וואס גייט פאר מיט דיר. יעצט, יעצט, איך זאג אייביג אזוי ווי א וואגשאל, יא א וואגשאל האט ארויף און אראפ. ס'קען זיין אז דו ביסט זייער אונטן און דיין כלה איז זייער אויבן, און פשוט מען דארף זיך, ס'דארף ווערן געבאלאנסט, דו דארפסט ארויף קומען אביסעלע, דיין כלה דארף אראפ קומען אביסעלע, און אזוי קומט די שידוך. יעצט ווענדט זיך ווי דו ביסט אין דיין לעבן, און איך רעד נישט יעצט אין די רוחניות'דיגע חלקים, איך רעד אפילו אין פשוט די physically, emotional, און די גשמיות'דיגע חלקים. די ערשטע זאך איז וואס אונז גיימער רעדן דארטן, יעדע וואך גיימער רעדן זייער powerful, you know, פארשידענע זאכן וועגן דיך, איינס, צו האבן א קלארקייט אין דיך, און אויכעט זעהן וואסערע patterns, וואסערע זאכן פון דיין יונגע יארן אדער בחור'ישע יארן, קינדערישע יארן, וואס קען זיין דאס איז א block, אדער מ'האט דיך, you know, דו האלטסט אז דו ביסט נישט גוט ווייל דו ביסט נישט געווען א גוטע אינגל אין חדר, אדער ביסט נישט געווען א גוטע בחור אין חדר, און די patterns ווערט מיך דארפן, די אלע זאכן וואס קומט אריין א בחור אין די מח אריין. און מיט וועם וויל איך חתונה האבן, okay, און איך האב א, דאס וויל איך און וויל איך, מיין טאטע וויל נישט דאס, די אלע זאכן גייען מיר cover ן. און so, it is about shifting subconsciously mindset. יעצט, ס'קען זיין דו גלייבסט נישט אין דעם, ס'קען זיין דו זאגסט, יא, איך גלייב אז ס'דא א באשעפער אין די וועלט, איך זאג אויך אזוי, אז ס'דא א באשעפער אין די וועלט, און דער אייבערשטער האט created א מענטש דורך פארשידענע זאכן, פארשידענע, אזוי ווי דער אייבערשטער האט created א מענטש, יא, צו גיין צו א דאקטער, צו גיין צו א מענטש, צו רעדן צו איינעם, צו פארשטיין טיפער, איז דא דאס אויכעט, צו unblock ן זיך, און אריינצוגיין טיפער אין זיך. So, יעדע וואך גייען מיר אדורכגיין אריינצוגיין טיפקייט אין אמונה, בטחון, אוועקנעמען די fear, וויאזוי דו קומסט אן צו א specific אמונה אין שידוכים און גלייבן דער אייבערשטער ס'גייט קומען, און דאס איז די ערשטע זאך וויאזוי תפילה ארבעט אין א טיפערן אופן, און אריינגיין און אוועקנעמען blocks פון זאכן וואס שטערן דיך אין דיין subconscious וואס דאס קענען דיך trigger ן אז די שידוך זאל נישט אנקומען, און איינמאל דו release ט די blocks זאכן קומען צו דיר, און וואס אונז גיימער טון אסאך techniques און tools אנצוקומען צו א הדרגה פון תפילה, בטחון, און אויף א positive level. און ס'גייט אריין אויף זייער אסאך tools, איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע אלע details אויף די classes, but ס'גייט אריין אין actions, ס'גייט אריין פארשידענע MP3s וואס איך גיי געבן צו אריינלייגן יענעם און טוישן די subconscious mind אויף א מורא'דיגע positivity, מורא'דיגע happiness. און so, אונז האמיר אריינגיין אין די classes מערטשעם ווען ס'וועט זיין די classes, איך וויל נישט אדורכגיין די אלע details וואס איך גיי, but וואס דו גייסט ארויסבאקומען פון די classes איז, number איינס, מער happiness, גייסט זיין מער happy, מער בטחון, מער פרייליך, דו גייסט זיין מער קלארער וואס דו ווילסט באקומען אין דיין לעבן, מער קלארער וואס גייט פאר מיט דיר אין דיין לעבן, און מער קלארער וואס דער אייבערשטער וויל פון דיר, און וואס דער אייבערשטער וויל פון דיין באשערטע זאלסט חתונה האבן. מען קען נישט זאגן, ווייסט וואס, ווען די ריכטיגע מינוט וועט קומען, יא די ריכטיגע מינוט, ס'איז אמת, ווען די ריכטיגע מינוט וועט קומען וועסטו א חתן ווערן, but די ריכטיגע מינוט איז ווען דו וועסט טון דיין specific ארבעט וואס דער אייבערשטער וויל, דיין עבודה. דיין עבודה איז תפילה, דיין עבודה איז תיקון המידות, דיין עבודה איז צו גלייבן אין בטחון, אין אמונה, און דאס איז דיין עבודה. יעצט, גלייבן אין דער אייבערשטער, יעדער איינער גלייבט אין דער אייבערשטער, און יעדער איינער trust דער אייבערשטער, ס'ווענדט זיך אין וויפיל מדריגות דו האסט. So, אונז גיימיר אריינגיין אין זייער טיף יעצט ס'איז א שעה און א שעה און א האלב מען קען נישט אריין גיין זייער טיף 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 ווייל דאס איז דא completely א דריי טעגעדיגע class פאר דעם אריינצוגיין און change ן די גאנצע זאך, but וואס אונז גיימער טון איז יעדע class וועט דיך געבן א אנדערע structure מיט homework און אויך וועט עס געבן אין א MP3 וואס וועט rewind ן דיין מח און א positive thinking און אמונה פון בטחון. יעצט, די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה איז א זייער א powerful פרשה, און ס'שטייט אין אין יא אין די חומש, מה תצעק אלי, יא יעדער איז באקאנט מיט די קדושת לוי, מה תצעק אלי, וואס זאגט דער אייבערשטער אזוי, ס'איז געווען פיר כיתות, ס'איז געווען די כיתות וואס האבן געשריגן צום בעטן די אייבערשטער, זיי האבן, די אנדערע כיתה האט מלחמה געהאלטן זאגט די מדרש, די אנדערע כיתה האט געזאגט לאמיר אריינגיין אין וואסער לאמיר צוריק גיין קיין מצרים, זאגט דער אייבערשטער, הייבט אן משה רבינו בעטן די אייבערשטער, יא, שריי צו דער אייבערשטער, זאגט אים דער אייבערשטער וואס שרייסטו? מיינסט איך וויל דיר נישט העלפן? מיינסט איך ווייס נישט וואס דא גייט פאר? מיינסט איך זעה נישט? איך האב דיך, ווער האט דיך אריינגעלייגט אין די trap דא מיטן גאנצן עולם? איך האב דיך אריינגעלייגט אין די trap, איך האב געמאכט די הארץ פון פרעה אז עס זאל ווערן אזוי זיי דיך נאכלויפן, איך האב עס געמאכט, איך האב אלעס געמאכט, דבר אל בני ישראל ויסעו, זאגט די קדושת לוי, א מורא'דיגע powerful זאך, אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו stop דאווענען, דו האסט שוין גענוג געדאווענט, איך ווייס פון דאס, הייב אן צו טון action, הייב אן צו טון action, וואס איז action? Action איז דבר אל בני ישראל ויסעו, גיי אריין, גיי אריין אין וואסער אריין, הייב אן צו טון, הייב אויף דיין שטעקן, הייב אויף דיין הענט, הייב אן צו טון זאכן, די תפילה האב איך שוין געהערט, און איך זאג נישט פונקט פארקערט, מען דארף דאווענען, מען דארף לערנען, מען דארף טון מצוות און מעשים טובים, but אסאך מאל טוט מען די אלע זאכן, און מען טוט מען call ט שדכנים, און טאמער דו call סט נישט דו ווארטסט א שדכן זאל דיך call ן, ניין, מען דארף קאלן שדכנים, איך האב געהערט פון ר' בערשעלע ספינקער, האט ער געזאגט איינמאל א וואך קאלט ער אליינס שדכנים, ווען איז עס? מוצאי שבת איז די זמן מסוגל פאר דעם זאגט ער, האט ער יעדע וואך געקאלט, ער אליינס האט געקאלט פאר זיינע קינדער שדכנים, מען דארף קאלן שדכנים, ס'איז א פארט פון השתדלות, ס'איז א פארט פון די אמונה, ס'איז פארט פון דער אייבערשטער וואס דער אייבערשטער וויל, און צו מסביר זיין פארוואס ס'איז א פארט פון די אמונה, עס קומט פון א פארט פון אמונה ווייל דו גלייבסט טאקע, באט דיין עקשאן ווייזט אז דו טוסט טאקע, דו גלייבסט טאקע אמת'דיג אז ס'גייט געשען, ווייל דער אייבערשטער האט אלעס אריינגעלייגט בתוך הטבע, און נישט ניסים האט ער געוויזן אין יציאת מצרים, ניסים האט ער שוין איינמאל געוויזן פסח ביי די נאכט, יעצט קומט א זמן פון פון אלעס אין טבע, פורים איז געווען אין טבע, דאס איז געווען די לעצטע נס אין טבע, און די היינטיגע זאך איז אלעס אין טבע, סאו מען דארף דאס טוהן וואס קוקט אויס ווי אונז טוהן מיר, ס'טוט אויס, באט די מציאות איז מען דארף טוהן, און איינע פון די שטארקע השתדלות וואס מען קען טוהן, וואס איך זעה ווען מען טוט עס, רוקט זיך זאכן, איך זאג נישט ס'רוקט זיך יענע וואך, ס'קען זיך רוקן, כ'האב שוין געהאט עטליכע און יענע וואך האבן זיך אנגעהויבן צו רוקן זאכן, באט ס'קען זיין א חודש צוויי, ס'ווענדט זיך וויפיל דו גייסט letting go פון דיין ווי דו ביסט און זיך סעטלען און פון דארטן באט ס'גייט זיך רוקן זאכן. אויב דו טוסט די פינף זעקס קלעסעס גייט זיך רוקן זאכן, קלאר אז ס'גייט זיך רוקן זאכן, ווי שנעל? א וואך, צוויי, צען וואכן, א חודש, צוויי, כ'ווייס נישט, ווענדט זיך אין אסאך זאכן, ווענדט זיך ווי דו ביסט, באט ס'גייט זיך definitely רוקן זאכן, דו גייסט עס זען ס'רוקט זיך זאכן, באט דאס איז דיין השתדלות, דאס איז די בחור השתדלות, צו ארבעטן אויף זיך, נישט תפילה, ווייל דאס טוסטו שוין, נישט לערנען, ווייל דאס טוסטו שוין, נישט דאווענען, דאס טוסטו שוין, קבלת טובות און ערליכקייט און שמירת עיניים, דאס טוסטו שוין, it is an inner work אין דיך, it's an inner work אין דיך, דיינע מידות, דיינע beliefs, דיינע גלייבונגען, וויפיל דו גלייבסט אין דיר, יא, וויפיל דו גלייבסט אין דיר, און וויפיל דו האלטסט, און וואס דו האסט מורא, און פון דיינע זאכן. ווען דו וועסט אריינגיין אין דעם, קודם כל, וועסטו האבן א שידוך, צווייטנס, וועסט ווערן א בעסערע א בחור, וועסט ווערן א בעסערע אינגערמאן, וועסט קענען חתונה האבן, וועסט גיין צו די חתונה א אנדערע מענטש, וועסט האבן א clear vision, מיט א קלארקייט, וואס דער אייבערשטער וויל פון דיר, און וואס דו ווילסט פון דער אייבערשטער. און that's it. און דער אייבערשטער העלפט so אונז זעמיר גרייט פאר צו גיין צו די שיעורים. נאר איך וויל נאר זאגען אז די פרייז פאר די שיעורים האב איך געמאכט זייער א ביליגע פרייז. איך הייב אן מיט א זייער א ביליגע פרייז. קודם כל וויל איך זאגען די פרייז קאסט 400 דאלער פאר אלע זעקס שיעורים. און מען קען עס אייביג איבערהערן. ס'אינקלוד אויך די MP3s וואס איך גיי געבען די homework. But איך הייב אן די פרייז מיט 150 דאלער. 150 דאלער, ווער ס'הערט עס אויס, ווער ס'וויל זיך אויפשרייבן, איז 150 דאלער. יעדע צען מענטשן וואס סיינען זיך אפ, גייט עס ארויף צו 25 דאלער. למשל, די ערשטע צען מענטשן, 150 דאלער. די צווייטע נאך די צען, עלעפטע מענטש, צוועלעפטע מענטש, דרייצענטע ביז 20, איז 175 דאלער. נאך דריי, נאך 20 מענטשן גייט עס ארויף צו 200 דאלער. נאך 30 מענטשן גייט עס ארויף צו 225, צו 250. צו 275, און אזוי גייט עס ארויפגיין ביז 400 דאלער. ס'קען זיין ס'וועט קיינמאל נישט אנקומען צו 400 דאלער, ס'קען זיין ס'וועט אנקומען נאר צו 300 דאלער, whatever the case איז. נאך די live classes וועט מען קענען קויפן די replays, וואס וועט זיין 400 דאלער. So, יעצט ווילסט וויסן ווי ס'רוקט זיך, ס'קען זיין מארגן גייט עס ארויף אין פרייז. So, יעצט הייבט זיך עס אן 150 דאלער ביז 400 דאלער פאר די זעקס שיעורים, און ס'אינקלוד די MP3. דאס איז דיין השתדלות. דיין השתדלות איז א פארט פון דיין השתדלות איז צו טון action אין דיך, homework אין דיך, צו האבן מער אמונה, מער בטחון, באט איך וועל דיר ווייזן וויאזוי צו האבן מער אמונה און בטחון, און אויך צו וויסן א קלארקייט וואס גייט פאר מיט דיר, צו האבן א קלארקייט פארוואס קען זיין. יעצט ווען דו וועסט טון די אלע השתדלות וואס דער אייבערשטער וויל דו זאלסט טון אין דיר, און דיין טאטע מאמע גייען הערן שידוכים אדער דו אליינס וועסט טון אביסל שידוכים ווענדט זיך צו דו ארבעטסט צו נישט, יא ס'איז נישט חילוק לערנסט אין כולל צו דו ארבעטסט צו דו דאס פאר יעדעם איינעם איז דאס, און דו וועסט דיך רוקן אין דיין לעבן, וואס גייט געשען גייסטו עלעוועיטן, ס'טייטש גייסט דיך הייבן אין מער consciousness אין דיך, automatically וועסטו ווערן aligned צו דיין צו די כלה און וועסט דיך חתן ווערן. מערצעשעם, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף זאל זיין מיט הצלחה, איך האב אסאך תפילה אריינגעלייגט אין די קורס, איך האב אסאך בקשה אריינגעבעטן צו דעם אייבערשטן מיר אריינשרייבן פונקטליך וואס צו זאגן און וויאזוי צו סטראקטשערן, איך האלט אין איין סטראקטשערן די קלאס און נאך און נאך און נאך, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף ס'גייט זיין א גרויסע success, איך ווארט שוין א לאנגע צייט פאר דעם, און אויב דו האסט נאכנישט אויסגעהערט מיינע פיר שיעורים אויף די, קענסטו עס אויסהערן די פיר שיעורים, כל טוב בשורות טובות, און יא, מ'קען זיך אויפסיינען דא אויפן סיסטעם. יא, אדער.